din salsa tüifang belai khe nangkukmani meeting o thangtongmani tei bo bini gari chalok tui ah jagao thangtongmani abo se asumsa bini gari ni berek nangyang thangka haifano abo tamjani hai tamoni himale mia tui din ole o gari thikeno choli tongmani brek nangyang mani bagui bo accident wngpaikha afuru no bini yak bai thangka tei bokhorok bo haino phatiwi thangka tei bo lengtitui wngwi tongmani bisingo phano bo bini gari ni phataro bo nukha abo se bo riya no nukha bono naite naite tüifang asumsa lengwi thangka bo je puro sijakeno abo se kaisa hospital o sokpaijak tüifang ah gotana no bini imang haikhe uansugui tei abono pogwi thangka haifano koyekdin yagulo koyekdin horo bini ama babu thui tongmani bono sojaka tei bo nukha porkini ainaro baijak mama kebo bongni nogo markhe pathor bai khidarui nosto khairwbaikha ah horobo tüifang obo hai wngjakha bo jefuru accident wngfuru ah burui no nukmani tabukhe bongni nokni bwskango se nukjakha tüifang nokni ongkhorui gana gini ni lama haising-rogo naitongnani chaitokha tei haifano bo ah burui no kun jaga phano manliya oboni pore kwbangma din romui no kunu phano wngdiya tei haifano din salsa jefuru tüifang bini girlfriend bai bini bara nogo tongfuru ah dino kaisa obo hai wngkha afuru bini bwkhao kirijak suka tüifang tei bini hamjakma bwrui bai borokni room ni balcony o kwchang dodo khe hamjakmani kokrok salai tonglaimani tei oboni pore kheno bongni bara nokni bel pungkha tüifang horni chamung doglamjora nahana thangtongmani abo se asumsa bo bini bwrui ni chirikhokmani khorang khnakha bo balcony haising khaisigui thangkha haibano belai lerui thangkha tamoni himale bini bwrui chaitalani klaiui hao thui horgwnang tei bini langma kwrwikha bo jefuru kaham khe naisigui nukha abo se piriya o kwthui ni gana o tongtwtwi sakao tüifang no mangsa nahar tongo tüifang piriyani yang khaisigui thangkha abo se bo bini gana o sogui kheno bo nobar bai baksa kwmai thangkha tüifang bini bwrui thwimani ah gotana rok no bo pogui simanyakho phiaba tei 2 din ni yagulo bini ro khobor sokpaikha bongni nogo hor nangui thangkha hinui tei bong nokbo jotono khamui thangbaikha tei sana thangkhe bini ama baba bo haino ah nok khamfuru no thwi thangbaikha oboni pore kheno tüifang ni ro siniya nukya number bini ro call phaikha abo se bo call ro male kaisa bwrui koborok haikhe haino mumwnui tongo tüifang o bwrui ni khorang khwnabui saimani thangkha o bwrui tei keboya sana thangkhe piriyano oboni pore kheno phone card wng thangkha piriya bai tüifang boro college o tongfuru belai kheno hamjaklai tonglaimani haifano college paimani yagulo tüifang piriya no break up khairwkha afuruni simi no bini langmao chaya wngnani surung wngkha piriya wngkha belai khe student kaham tei tüifang piriya no hamjago hinui bono bini exam rok wngfuru khe swrwui tei bono use khaio din salsa piriya tüifang no oino bwrui bai hamjagui tonglaimani nuguikha tei oboni bagui bo tüifang bai break up wnglaikha haifano piriya tüifang no markheno hamjago oboni bagui break up wngmani yagulo bo belai khe depression o habui thangkha aboni bagui chana nungna bo siliya tei kebo bai bo kok saliya bo haino mogui mangsi tongsu tei sak no bo thwi thangkha aboni bagui piriyani phola bo puila tüifangni pura life no nosto khairwkha tei oboni pore bono bwthari sibkha nunglai bahai nangjakha comment khai sadi।